Malawi Today. Ambiri akhala akufunsa ndi kudabwa kuti chikoka chimene amakhala nacho Profesa Arthur Peter Mutharika ndi cha mtundu wanji. Ino taganizani anthu kusanjana msewu wonse ochokera ku Blantyre mpaka kufika ku Mangochi. Zimenezi sizidaudekepo. Tatiyeni tione mmene zakhalira. Mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika lero lachisanu pa 24 October 2025 anali pa ulendo opita ku nyumba yake ya Page House mboma la Mangochi atagwira ntchito zikuluzikulu za boma mboma la Blantyre msabata yapitayi. Pa ulendowu anthu ambiri anasonkhana malo osiyanasiyana. Tsopano tikupatsirani momwe zinalili pa ulendowu kuyambira pa Zomba.
ndi momwe zinalili pa ulendo wa mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika ochokera ku Blantyre kupita ku nyumba yake ya Page House m'boma la Mangochi. Mmenemo ndi mmene anthu asonyezera chikondi kwa Profesa Arthur Peter Mutharika. Ichi ndi chikoka chosaneneka. Taganizani, anthu ajatu achokera ku Blantyre kuyima mu msewu kuti aone Profesa Arthur Peter Mutharika. Msewu anthu kumanyadira kuyimba zinyimbo kuti mtsogoleri wa dziko lino akudusa. Ndipo mukaonesesatu bwinobwino mu convoy imeneja ikafika malo ena sikuti imathamangayo, imayenda mwapang'ono kusenza kuti ndi mtsogoleri amene akukondedwa ndi anthu komanso sakuopa chilichonse. Taonapo kuti ife anthu akugenda convoy ya president si imayenda pang'ono, imayenda yakali komanso pikiti wauyo. Ndi mmene anthu amakondera mtsogoleri wa dziko pamene iwo akuona kuti akuachitira zabwino. Ndipo mmenemo ndi mmene ayendera Profesa Arthur Peter Mutharika kuchoka ku Blantyre kufika ku Mangochi. Subscribe, comment, like, osayiwalanso kupanga share. Ino ndi Malawi lero. Fikira nthawi ina tingoti bye bye. God bless Malawi. God bless Africa. God bless Professor Arthur Peter Mutharika.